Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam yang sangat agung, yang sangat mulia di sisi Allah, yaitu bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita isi malam kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yang kita kerjakan ini mendapatkan ridhanya Allah dan mendapatkan kasih sayang Sayyidina Muhammad. Inya dua itu aja, hakikat hidup manusia tu dua itu aja. Manusia itu hidup supaya kaya apa Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitu himung. Kenyamanan yang lain nitu pang sampai ini ja nah, sampai gargarah. Kena amunnya pian tuh sudah misalnya, ya mudah-mudahan kita panjang umur berataan insyaallah lah, dan mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala husnul khatimah berataan insyaallah lah. Amunnya sudah sampai gargarah ini nah, mobil, bini bungas, rumah ratusan, duit triliunan, amas berapa ton bisi. Itu kena amunnya sudah parak di ruh sini nah, di sini kena hanyar tahu tak. Itu kena kada terpikirakan lagi sudah, oh mobilku mana, oh rumahku mana. Pasti inya kena handak, oh seandainya aku hadir semalam di majelis ilmu. Nang itu aja sudah kena yang dipikirakannya kena ketika sakaratul maut nitu. Kadada lagi sudahan, itulah tilah selahdah itu aja nah, setumat nitu aja nah. Setumat kita kena lahdah indal gargarah kena nah, ketika sudah ruh parak di sini nah, itu yang pian, yang ada di higa-higa pian tadi, ima duitnya, ima mobilnya, ima rumahnya, itu kada napa-napanya. Yang paling kena menjadiakan orang itu bahagia dua, karena inya mehimungakan Allah dan mehimungakan kekasihnya Allah Sayyidina Muhammad. Amun di dalam dunia inya rancak memuji Allah, lalu Allah Ta'ala ridha lawan inya, atau inya memuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad kasih sayang lawan inya, Sayyidina Muhammad himung lawan inya, Sayyidina Muhammad gembira lawan inya, ketika gargarah kena Allah Ta'ala himungakan jua inya. Ya, mudah-mudahan kita bahagia dunia akhirat insyaallah lah. Apalagi malam hari ini pas banar sebenarnya kita membahas pembahasan masalah tauhid. Kenapa? Karena kita membahas masalah Allah di bulannya Allah. Mudah-mudahan dapat ridhonya Allah. Yang ampat semalam sudah jua kah kita amalakan? Malam ini ulun handak, sudah ulun janjiakan kalau semalam di majelis malam Senin ulun handak membaca fadail bulan Rajab, supaya kita itu tahu, kada nang kaya tahun-tahun semalam. Tahun-tahun semalam tuh bulan Rajab biasa ai. Jangan lagi sudah. Amun sudah masuk bulan Rajab itu kaya apa garang bebuhan hamba Allah yang saleh, ketika tak masuk bulan Rajab, malam pertama aja bulan Rajab, malam ini nah mustajab doa. Bagi yang berpendapat malam ini malam pertama, malam hari ini mustajab doa. Ya, mudah-mudahan kita bahagia dunia akhirat nitu aja sudah. Husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab bersama dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Permintaan ganal, tapi Allah lebih besar daripada permintaan kita itu. La ilaha illallah. Semalam kita membahas masalah wujud. Ini sudahkah kita maamalakan? Hah? Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya napa? Bahwasanya inya menyadari di setiap sesuatu itu melihat bahwasanya pekerjaan Allah. Kesimpulannya itu aja sudah. Bahwasanya melihat apa aja mengingatakan inya lawan Allah. Kenapa garang? Karena Allah itu maha ada. Yang ada ini pang diadaakan. Karena diadaakan mengingatakan siapa yang meulahnya, siapa yang meadaakannya, nang kaya itu. Hah? Ini nah kita nih nah, kiri kanan muka belakang, diri kita sorang itu diadakan. Supaya apa? Karena diadakan untuk mengingat yang meadaakan. Itu kita untungnya belajar wujud. Sudah kalau semalam itu belajar wujud. Nah, ini bebuhan yang musyahadah, bebuhan yang muraqabah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarhamukallah. Hah? Ya ilah, jangan sampai yang semalam itu napa? Ketika kita meninggal dunia, kita masih merasa ada, lalu tebulik baasa pulang. Ketika kita tu lah merasa kadada, inya amunnya di dunia tu lah merasa kada bisi napa-napa, kada merasa bisi pangkat, kada merasa bisi ilmu, kada merasa bisi kemuliaan, kada merasa bisi jamaah, kada merasa bisi macam-macam, kada bisi, kada bisi. Kenapa? Kadang yang ampun hakikat tu ya Allah. Amun inya kada merasa, kada merasa, kena pas di akhir hayatnya inya kawa mengucapakan kalimat tauhid la ilaha illallah. Amunnya masih ada merasa kada kawa mengucapkan kalimat la ilaha illallah, apa garang kalimat la ilaha illallah? Tiada Tuhan yang bujur-bujur disembah atau yang ada atau yang disaksikan kecuali Allah. Inya merasa ada, kada cocok ngarannya. Inya merasa ada berarti taambil. Hah? Taambil napa? Taambil ampun Allah. Taambil ampun Allah. Ima inya merasa bisi kemuliaan, inya bisi macam-macam, taambil ampun Allah. Kayapa handak bujur-bujur mentauhidkan Allah ketika sakaratul maut? Itu bab wujud. Lalu amunnya sudah tahu bab wujud, ya, ini munnya kita kisahkan berataan lah satu persatu. Nah, yang paling penting itu kita kawa maamalakan sekalipun sedikit. Yang kedua semalam itu sifat apa? Sifat kidam. Sifat kidam jadi apa? Bagi orang yang, maka bagi patut, bagi orang yang mu'taqid bahwasanya inya itu memperbanyak bersyukur kepada Allah. Memperbanyak bersyukur kepada Allah. Kenapa garang? Karena kidam, jar ulun semalam itu, yang paling pantas untuk mendampingi sifat kidam itu adalah rasa syukur Allah maadaakan kita. Untung dijadikan manusia. Untung dijadikan umat Sayyidina Muhammad. Untung dijadikan orang yang beriman. Untung kita dijadikan orang yang kawa menjaga sembahyang lima waktu. Untung kita dijadikan Allah hakun hadir di majelis yang di sini diridhoi oleh Allah. Majelis nang kaya ini nang diridhoi oleh Allah. Majelis yang di sana dipuji Sayyidina Muhammad itu majelis yang di apa? Yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Majelis yang di sana disebutkan apa? Disebutkan nama-nama Allah, dipuji Allah, dipuji Sayyidina Muhammad. Itu tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hah? Karena kita kada meminta napa-napa, lihatlah Allah. Hah? Jakanya tu Allah tu lah handak menjadiakan kita binatang. Hah? Atau dijadikan kita orang kafir, tapi kada, baik banar Allah. Amun sudah tahu baik banar nang kaya itu, napa yang paling pantas? Maka patut bagi mukmin mu'taqid, maka inya bersyukur. Belum lagi nikmat bisi rambut, belum lagi nikmat bisi mata, belum lagi nikmat bisi hidung, belum lagi nikmat bisi muntung, bisi lidah, bisi hati, bisi awak, bisi tangan, bisi batis, sambat berataan, bisi ruh. Alhamdulillah kita masih bisi ruh. Itu disyukuri, alhamdulillah kita masih ada bisi ruh. Amun yang kaya itu nah, tahu nang kaya itu, maka patut bagi kita berataan yang beriman kepada Allah, kita itu memperbanyak bersyukur, bersyukur aja lagi lawan Allah. Alhamdulillah. Imbah tu pulang napa? Sifat baqa. Hah? Amalannya napa semalam itu? Sifat baqa. Hah? Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memperbanyak membaca istighfar. Kenapa garang? Karena yang kekal itu Allah. Kita ini kena meninggal dunia, kita ini kena binasa. Amun sudah tahu bahwasanya kita itu pacangan meninggal, banyak-banyak lakasi beristighfar, apalagi di bulan istighfar, yaitu bulan Rajab. Bulannya Allah, Rajab syahrullah, jar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulan Rajab ini adalah bulannya Allah. Jar ulama, Rajab syahrul istighfar. Maka paling kada kita itu subuh 100 kali, ya, imbah tu pulang napa, masa atau sorenya 100 kali. Amun handak 1000 pang, Guru, boleh. Bagus lagi amunnya 1000. Mun 2000 pang, nah, tawar-tawar pulang aja. Yang penting tabaca. Ini kenapa iya 5000 boleh lah, Guru, 5000 napa sehari, isuknya kada lagi. Baik istiqomah ya, kalau sedikit tapi istiqomah. 100 itu dari amalan Sayyidina Muhammad sebelum subuh, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nitu diamalakan. Imbah tu pulang paginya, nah ini kena nah yang dibaca, kena kita baca terakhir. Ini istighfarnya sangat luar biasa. Ini istighfar daripada anak Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, yaitu Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Ali Al-Haddad. Ini di Darul Mustafa di Tarim dibaca. Maka kenapa jadi ulun fotokopiakan nang kaya ini, supaya kena nyaman tabaca di HP, bujur pang tahambur di HP. Bahanu napa kada tabaca di HP, kada tabuka, yang dibuka napa? WA wara. Yang ini kada tamu tabuka. Hah? Ini di majelis ilmunya kawa kada usah buka HP. Kecuali bubuhan yang inilah, ini lain kisahnya ini. Nah, dibuka itu jangan HP, yang dibuka itu adalah hati. Di majelis ilmu kah, di acara maulidnya kah, di mana yang dibuka itu lain, jangan dibuka HP, yang dibuka adalah hati, hati kita tuh dibuka. Lah, kena kita baca ini, ini penting banar, bagus banar, munnya pian paham kena. Lah, amalakan, setumat, ini setumat banar, lawan Rabbighfirli warhamni wa tub alayya tadi 70, pagi 70, imbah sembahyang Isya. Ayo sebulanan aja, imbah Rajab pang. Sebagian ulama, salah satunya Habib Alwi bin Syihab, itu menyebutkan bahwasanya jar sidin, kada papa membaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya setiap hari setahunan itu membaca 70 kali imbah sembahyang Isya. Imbah sembahyang Isya aja. Tapi amunnya Rajab, subuh lawan imbah sembahyang Isya. Amunnya bulan-bulan yang lain pang, itu jar Habib Alwi di dalam kitab apa? Di dalam kitab itu, apa ngarannya itu? Tuhfatul Ahbab. Dia sebutakan bahwasanya yang dinukil dari Al-Fawaidul Mukhtarah itu ada, jar beliau napa? Boleh seseorang itu membaca istighfar setiap harinya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya 70 kali. 70 kali sampai inya kena, sampai waktunya diamalakan lah. Nah, inya orang, amunnya orang itulah beistighfar, ulun betakun lah. Pian tu lah amunnya kada merasa garing, taminum lah obat lah? Taminum lah obat lah? Amunnya kada sakit kepala, taminum lah Bodrex lah? Amunnya kada mulas parut, apa obatnya mulas parut tuh? Nah, pokoknya itu tadi obatnya napa kah? Apa ngarannya nih, jambu kah? Kada taminum. Maksud ulun napa? Amun orang itu kada merasa berdosa, inya kada mau beistighfar. Tapi amun orang itu merasa inya berdosa, beistighfar. Ya paling kada tadi 100 pagi, 100 malam, apalagi ini di bulannya Allah, di bulannya Rajab, bulannya istighfar. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, ya, wa min kulli hammin faraja, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Siapa yang melazimi istighfar, maka setiap kesusahannya akan mendapatkan jalan keluar, setiap duka citanya akan menjadi kelapangan, dan Allah Ta'ala berinya rezeki tanpa diduga-duga. Istighfar, astaghfirullahaladzim. Wabil khusus handak guring. Nah, ini ulun bari nah lah. Ulun bari napa? Wabil khusus imbah sembahyang lima waktu dulu. Ini tempulu bulan Rajab nih. Imbah sembahyang lima waktu tuh biasanya kita baca napa? Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Istighfar yang pertama, ya Allah, ampuni ulun kurang adab lawan pian ketika mahadap lawan pian. Tuh istighfar yang pertama, ulun minta ampun lawan pian, ya Allah, kurang adab di hadapan pian, ya Allah. Astagfirullah, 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 itu aja lah. Astagfirullah yang pertama napa? Ya Allah, ulun nah kada baadab di hadapan pian. Kita tuh ketika sembahyang di hadapan Allah. Tapi kita bahanu yang kita pikirakan apa? Yang kita pikirakan macam-macam. Ya Allah, la ilaha illallah. Itu yang pertama. Ya Allah Ta'ala Maha Pengampun, minta ampun aja kita. Ya Allah pulang menyuruh napa? Menyuruh kita minta ampun lawan beliau. Minta ampun kita lawan Allah. Yang kedua, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah, ya Allah, ulun minta ampun, ulun kada kawa khusyuk sembahyang, ya Allah. Tuh yang kedua istighfarnya, ulun kada kawa khusyuk, ya Allah. Yang ketiga napa? Astaghfirullahaladzim, ya Allah, ulun kada kawa menjalankan perintah Engkau dengan sempurna, ya Allah. Atau ulun kada kawa mengerjakan yang diwajibkan lawan ulun, ya Allah, dengan yang mana Engkau hendaki daripada ulun, ya Allah. Ingat ai kalu sudah, Astaghfirullahaladzim, ya Allah, ulun minta ampun, kurang adab lawan pian, ya Allah. Astaghfirullahaladzim, ya Allah, ulun nah kada khusyuk, minta ampun ulun, ya Allah. Yang ketiga napa, ya Allah, ulun nah sembahyang, ya Allah, kada kawa melaksanakan dengan apa yang pian kahandaki, ya Allah. Kada kawa sempurna ulun, ya Allah. Makanya Sayyidina Muhammad sembahyang sampai batisnya bangkak. Kenapa? Afala akuna abdan syakura. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu amalannya sifat baqa. Napa tadi? Karena kita ini cagaran meninggal, maka banyaki membaca istighfar. Apalagi di bulan Rajab lah, di bulan Rajab banyaki membaca istighfar di bulan Rajab, meminta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang terakhir, amunnya sudah tahu, nah, itu yang baqa ini, yang baqa ini paling pantas kita itu sandingakan lawan nikmat Allah, nikmatul imdad. Amunnya sifat qidam itu adalah nikmatul ijad, amunnya sifat baqa itu adalah nikmatul imdad. Nikmatul imdad tu apa? Nikmat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mungkin orang yang kada kekal itu kawa memberikan pertolongan. Orang yang kekal aja kawa memberikan pertolongan. Amunnya kada kekal, selahdoh aja jin kada kekal, binasa berataan ini kita. Tapi karena yang mengikuti kita, karena yang menolongi kita orangnya kekal, maka Allah Ta'ala pun bisa mengekalkan nikmat kita. Mengekalakan, inya kada kawa mengekalkan nikmat kecuali orang yang kekalnya hakiki. Amun kaya kita pang, kawa kah mengekalakan? Kawa ai ulun simpani jar di apa nih, menyimpani duit di baja, di baja berangkas, kada kawa, kena ya hancur jua. Kada kawa. Yang kawa mengekalakan sesuatu yang asalnya kada kekal itu hanya Allah yang kekal. Nah, lalu nikmat ini kena terus menerus sampai kita masuk surga. Mudah-mudahan kita berataan masuk ke dalam surganya Allah. Dan masuk ke dalam surga itu kekal nikmatnya. Kada mungkin kawa ini kecuali orang yang hakikat kekal, yaitu Allah. Kada mungkin. Siapa yang kawa selain daripada Allah handak mengekalakan nikmat tersebut? Han. Nah, itulah. Nah, amun sudah tahu nang kaya itu berataan wujud, qidam, baqa, lalu yang paling pantas pulang imbahnya mukhalafatuhu lil hawadis. Allah Ta'ala menyalahi yang semalam pelajaran kita yang telah, yang minggu yang lalu, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, Allah Ta'ala menyalahi daripada makhluk. Jadi kena amalannya itu napa? Amalannya itu selalu mensucikan Allah, jangan mensuciakan diri. Allah, Allah, Allah dalam hati. Apalagi garing tu nah, Allah, Allah, Allah. Bahkan bebuhan ulama itu mencari-cari pian riwayat yang mana ada itu, ada dalam riwayat, "Man qala la ilaha illallah dakhalal, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Tapi ada dicari-cari yang kada la ilaha illallah pang. Yang Allah, Allah aja adakah? Oh, dapatnya sekalinya. Ada riwayat yang menyebutakan, "Man kana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah." Kenapa garang? Saking takutannya, takutannya kalau pina la ilah, tak mati. Mana apa la ilah, kadada Tuhannya, napa? Bah, mati. Lambat kalau lah mengucapkan la ilaha illallah tu lambat kalau lah, apalagi garing. La ilah, tak jar mati. Nah, iya am. Mana illallahnya kadada. Makanya bebuhan ulama mencari-cari, oh, ternyata amunnya handak meninggal jua tuh, ucapakan la ilaha illallah dulu, imbah la ilaha illallah, Allah, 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 Allah. Takutan kalau pina kada sempurna menyebutakan kalimat la ilaha illallah. Ya, kada kawa menafikan, ngalih kena. La ilaha aja, kadada Tuhan jar. Nah, kadada Tuhan, pas menyambat kadada Tuhan, aro meninggal. Jadi Allah, Allah. Napa garang yang dirasakannya ketika mengucapkan Allah? Allah belainan daripada, jadi kena pas ketika kena tuh datang tuh bubuhan ifrit, bubuhan jin, bubuhan syaitan tuh datang kena menyerupai siapa, menyerupai macam-macam, atau kena diganggunya kita. Lain nyawa. Aku sudah belajar mukhalafah lil hawadits, belain daripada yang lain. Allah, la ilaha Allah. Jadi kada kawa lagi sudah terkecoh, kada kawa lagi sudah tertipu inya ketika sakaratul maut tu nah. Kada kawa lagi, oh aku Allah jar, dah ikam kada, ikam sudah selamat berataan, dah ikam apa amal ikam berataan kuterima, lalu ujub ai. Amun orang kada belajar mukhalafah lil hawadis, oh merasa bangga, habis am berataan amal amunnya ujub. Maka di situ yang bahayanya. Tapi amun orang yang belajar mukhalafah lil hawadis, lain. Allah, Allah, Allah kada sama lawan makhluk. Allah, Allah, Allah. Nah, nitu. Ya mudah-mudahan lah dengan berkat bulan Rajab lah. Jadi itu dulu. Nah, hanyar kita sambung kena pulang. Qiyamuhu binafsi. Karena pas malam 1 Rajab kita membaca fadail supaya kita agungakan bulan Rajab nini nah. Jangan nang kaya tahun-tahun semalam. Tahun-tahun semalam tuh biasa ai ja malam-malam Rajab. Jangan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Jadi alhamdulillah malam hari inilah, ingatakan malam hari ini mustajab doa. Jangan sampai tersambati anak malam hari ini. Mulai bungul nang ikam nak ai, jangan. Kalau pina kabul malam ini malam kabul nih. Hah? Janganlah, jangan. Ya, awal Rajab itu dikabulkan doa oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal. Diriwayatkan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun baca dalam kitab Durratun Nasihin lah. Boleh dicek kena. Man ahya, barang siapa yang menghidupkan awwala lailatin min Rajab, lam yamut qalbuh idza matatil qulub, Allah Ta'ala kada matikan hatinya. Malam hari ini kita nah, kita bawa beribadah malam hari ini pas nah, Mbak Isa kita kawa bawa ini sampai jam 11 kada apa-apa kalo lah. Handak menghidupakan malam awal Rajab nih. Tapi insya Allah kada sampai jam kaya itu jua pang, seandainya, seandainya. Jadi malam hari ini kada usah dulu buka TV. Malam hari ini kada usah dulu bemainan, ke mana kah? Di rumah aja. Kenapa garang? Memuliakan bulan Rajab lah, wabil khusus awal daripada bulan Rajab. Baca istighfar ja, minta ampun, baca salawat kepada Sayyidina Muhammad. Khususakan malam ini nah. Napa jar? Man ahya awwala lailatin min Rajaba lam yamut qalbuhu idza matatil qulub. Maka Allah kada matikan hatinya ketika inya menghidupkan malam nih, malam ini nih. Inya hidupakan dengan apa garang menghidupakannya? Dengan baibadah atau guring aja sudah. Imbah majelis ni apa? Bismillah lagi, guring. Tapi beniat tarkul maksiyah, meninggalkan maksiat. Orang yang guring beniat meninggalkan maksiat dalam ibadah kepada Allah. Mun kaitu ulun banyaki guring aja ya, terserah ai. Amunnya handak guring aja kada apa-apa, tapi beniat tarkul maksiat. Hah? Wa min ayatihi manamukum billail. Itu sampai di dalam Al-Quran, artinya guring itu, tapi guring yang beniat yang bagus. Ayat-ayat Allah termasuk itu guring. Apa gerang guring nih? Guring supaya kada berbuat maksiat. Nah, karena di akhir zaman itu guring itu lebih baik daripada kada guring. Kada guring napa? Kada karuan jua digawi. Baik guring beniat ibadah. Tapi jangan dau. Ini guring kena guring seharian kada ada sembahyangan lagi lah, nah itu lain lagi kisahnya. Lebih bahaya lagi nih tuh. Napa lagi amun yang menghidupakan malam ni nah, malam-malam ini nah. Ayo beniat yang hadir berataan kita memuliakan bulannya Allah. Napa pulang? Wa sabballahul khaira min fauqi ra'sihi sabba. Dan Allah limpahkan, Allah luruk bahasa Banjarnya. Napa yang diluruk Allah? Napa yang dilimpahkan Allah? Kebaikan-kebaikan Allah mulai atas kepalanya diluruk oleh Allah kebaikan. Apa galang yang dimaksud dengan khair? Banyak kayak khair itu rahmat, keberkahan, itu khair tuh. Napa pulang yang menghidupakan malam ini nih? Dengan ibadah, napa pulang? Wa kharaja min dunubihi kayaumi waladathu ummuh. Maka diampuni dosanya seakan-akan inya itu dilahirkan kembali oleh ibunya. Artinya bersih daripada dosa. Alhamdulillah, nih malam hari ini kita gunakan malam awal Rajab dengan beribadah kepada Allah. kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Ha, ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, ini ulun singkat, ulun baca berataan sampai jam 12. Ra'aitu lailatal mi'raj, Sayyidina Muhammad melihat malam sidin dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahran, ada sungai. Pas Sayyidina Muhammad tu nah, Isra wal Mi'raj. Oh, sekalinya Sayyidina Muhammad melihat nahar, ada melihat sungai. Ma'uhu ahla minal asal, banyunya itu lebih manis daripada madu. Lain madu kululut, lain lah. Madu kululut tu masam. Ini madu yang manis. Madu kululut pang guru ja lain, ini manis nah. Ahla minal asal wa abradu minats tsalaj, dan lebih dingin daripada es. Buh, nyaman banar. Ini gambarannya nyaman lah. Lain yang dingin banar kada kawa diminum tu lain itu kisahnya. Ini dingin, manis, nyaman, tapinya jangan digambarakan urang munnya dingin banar, ulun kada katuju dingin guru ai jar. Nah, lain lagi kisahnya, ini dinginnya nyaman. Wa atyabu minal misk, dan bau harumnya, banyunya nih, sungainya lebih harum daripada misik. Hah? Faqultu ya Jibril, liman hadza? Aku betakun ai lawan malaikat Jibril, wahai Jibril, ini gasan siapa garang ini nah? Nyaman banar kelihatannya nih, nih. Banyunya dingin, manis pada madu, lawan baunya harum daripada misik. Qala, berkata malaikat Jibril, liman shalla alaika fi Rajab, bagi orang yang berselawat kepada engkau di bulan Rajab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Han, dapat sudah. Inya bahanu orang berselawat aja di bulan Rajab, tapi kada tahu ilmunya. Kada mau dapat. Tapi pas sudah dibacakan, tahu ilmunya, dapat tuh kena. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini apa lagi jar? La ilaha illallah. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qal, daripada Ibni Abbas nih radhiyallahu anhuma annahu qal. Napa jar Abdullah bin Abi, Abdullah jar. Jar Abdullah bin Abbas, napa jar sidin? Saumu awwali yaumin min Rajab. Isuk yang kawa, yang bepergian jauh kaya kada kawa pang isuk. Yang kawa, yang kadada haur, puasa isuk. Napa jar? Saumu awwali yaumin min Rajab. Siapa yang puasa tanggal 1 nih, awal yaum, hari pertama daripada bulan Rajab. Napa? Kaffaratu tsalatsi sinin. Allah Ta'ala ampuni 3 tahun. Ini bacaannya lah. Amun ada 2 tahun pang jar di video-video tuh, mungkin ada riwayat lain. Ini membacakan kitabnya langsung. 3 tahun. Napa pulang jar? Watsani, siapa yang puasa di hari yang kedua? Bah, terlambat semalam jar, kada terpuasa jar. Semalam kada puasa, hari ini puasa. Ini pas nih bulan Rajab nih satu. Kita yakin hari isuk aja sudah, kita meumpati orang banyak aja. Oh, yang semalam pang kada apa-apa jua. Handak semalam aja kada apa-apa jua. Tapi kita amunnya kawa itu maumpat, kenapa bang? Karena orang itu, apa, orang-orang yang ada di wadah kita ini berpegang dengan kalender. Sebenarnya bulan Hijrah itu berpegang dengan ru'yah. Amunnya terlihat bulan hanyar, apa, dapat satu bulan, satu bulan jar. Nih awal bulan. Melihat dulu bulannya, amunnya kada melihat hanyar istikmal. Ini semalam kan 29 kalo lah. Hah? Hari ini berapa? Pasti sudah 1 Rajab. Melihat kada melihat, kenapa? Ini istikmalnya 30 hari sudah hari ini. Nah, nang itulah. Tapi jangan kada usah buhualan, wah, padahal kada usah. Ayo aja, terserah aja. Hah? Nah, kada apa-apa itulah. Nah, yang kedua, Bang, hari kedua, watsani kaffaratu sanatain. Hari kedua puasa di bulan Rajab itu menghapusakan, seakan-akan puasa 2 tahun. Watsalis, dan hari yang ketiga, Bang, kaffaratu sanah. Nah, kaffaratu sanah yaitu menghapuskan dosa setahunan. Tadilah, hari pertama menghapusakan 3 tahun dosa. Nah, puasa yang kedua, hari yang kedua menghapusakan dosa 2 tahun. Hari ketiga, berarti 5 tahun amunnya puasa kawa 3 hari. Imbah tu napa pulang? Tsumma kullu yaumin kaffaratu syahr. Dan setiap harinya setelahnya 4 sampai ke 30, berapa? Kaffaratu syahr. Itu menghapus dosa sebulan. Ayo. Di mana? Kama fil Jami'is Shaghir lil Imam Suyuti, dalam kitab Jami'us Shaghir lil Imam Suyuti. La ilaha illallah. Nah, di sini dalam riwayat Imam Bukhari lawan Muslim, annahu qala alaihi salam, inna fil jannati nahran, di dalam surga kena ada sungai, yuqalu lahu Rajab, ngaran sungai itu Rajab, ni dalam Bukhari Muslim lah. Asyaddu bayadan, sangat putih, minal laban, daripada susu, wa ahla minal asal, lebih manis daripada madu. Man shoma yauman, ini kada bapilih toh. Puasanya pokoknya sebulanan tuh adanya puasa. Man shoma yauman, siapa puasa satu hari, mulai 30, pokoknya di Rajab mulai apakah? Siapa puasa satu hari min Rajab, saqahullah min dzalikan nahar, Allah Ta'ala langsung kena yang memberikannya banyu di telaga atau di sungai tadi. Nah, ini Bukhari Muslim nih. Sahih banar ini, muttafaqun alaih. Hah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini hukiya anna imra'atan fi Baitil Maqdis. Jadi di Baitil Maqdis itu dulu ada bebinian, ringkas saja nah lah, ringkas saja. Dulu ada bebinian. Bebinian ini apabila masuk bulan Rajab, inya membaca qul huwallah 12 kali. Kenapa? Beniat mentakdim bulan Rajab. Setiap harinya membaca 12 kali qul huwallah. Kenapa? Inya mengagungkan bulan Rajab. Napa ketika meninggal dunia, ketika meninggal dunia nih, ya, ketika itu ada diwasiati anak sidin, anak sidin ini kada sampat takabulakan wasiat sidin, ya, lalu melihat di dalam mimpi, kenapa ikam kada mengabulakan wasiat aku, jar yang mama nih, yang jar bebinian tadi. Jadi kada ingat, kada ingat anak tadi nih, kada ingat lalu menyesal banar. Imbah tu handak memakai pakaian yang diwasiati sidin tadi. Ditabuknya pulang kuburan, sakalinya napa? Imbah ditabuk kadada lagi urangnya di dalam kubur. Napa jar? Oh, sakalinya mendengar ada suara. Napa? Yaqul, "Ama alimta anna man 'azzama syahrana Rajab?" Barang siapa, ikam kada tahu kah? Barang siapa yang mengagungkan bulan kami, yaitu bulan Rajab, ya bulannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la natrukuhu fil qabri faridan wa wahidan. Kami kada meninggalkannya seorang diri. Bersama dengan para malaikat Allahnya sudah. Ya, kita baca 12 kali. Kada apa-apa malam hari ini terlambat sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Oke, an Tsauban annahu qala kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam famarna bi maqbarah. Kami ketika itu, jar Tsauban, lewat ada di pekuburan bersama Sayyidina Muhammad. Fawaqafa alaihi salatu wassalam fabaka. Maka Sayyidina Muhammad itu berdiam, lalu sidin menangis, bukaan syadidan, menangis banar Sayyidina Muhammad nih. Tsumma da'a Allah. Faqultu lahu, "Lima bakaita ya Rasulullah?" Sidin berdoa, imbah menangis berdoa di hadapan pekuburan. Nah, itu orang berdoa apa aja, berdoa di hadapan kuburan nih pang. Sayyidina Muhammad berdoa, mendoakan orang ahli kubur. Coba baca dulu kitab tuh, banyaki. Kalau pagi kada boleh beziarah misalnya, napa? Ya. Kenapa garang pian menangis, wahai Rasulullah? Faqala, ya Sauban, haula yu'adzabun. Wahai Sauban, bebuhannya itu lagi diadab, jar Sayyidina Muhammad. Fi kuburihim wa da'autu lahum, maka aku mendoakan gasan mereka, fakhaffafallahu anhumul adzaba. Allah Ta'ala meringankan dengan berkat doa Sayyidina Muhammad. Thumma qala alaihi salatu wassalam, ya Sauban, law shoma haula min Rajab wa ma namu minhu lailatan ma adzabu fi kuburihim. Wahai Sauban, seandainya inya tu ada puasa satu hari di bulan Rajab, malamnya inya kada beguringan. Puasa, malamnya kada beguringan. Kada beguringan tu napa? Beibadah lawan Allah. Ayo semalaman barang nah, pilih malam apa yang pian lagi off tu nah, langsung begawi kada off. Nya begawi kada kawa. Yang waktu lagi off-offnya tu nah begawi, puasa seharinya, malamnya jangan guring, jangan guring. Tapi sembahyang subuh lah. Ini kita subuhnya kada. Lain lagi kisahnya. Kada beguringan. Napa seandainya bebuhannya nang kaitu jar Sayyidina Muhammad, maka Allah Ta'ala kada bakalan maadab bebuhannya. Sehari ja, cari sehari, puasa sehari, kena malamnya kada beguringan sampai subuh, beibadah lawan Allah. Jangan nonton TV. Lain kisahnya. Kada beguringan napakah digawi lah, beibadah kepada Allah Subhanahu, baca salawat kah kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladzi ba'atsani bil haq nabiyya. Ma min muslim wa muslimah yasumu yauman wa yaqumu lailah min Rajab. Jar Sayyidina Muhammad, siapa yang puasa siangnya, malamnya kada beguringan, beibadah kepada Allah min Rajab, daripada bulan Rajab, yuridu bihima wajhallah, inya kada lain bepuasa lawan beibadah semalaman tadi karena menuntut ridhonya Allah, kataballahu lahu ibadata sanah, shoma naharaha wa qama layaliha. Maka ditulis oleh Allah inya tu beibadah setahunan. Setahunan napa? Siangnya puasa, malamnya beibadah semalaman, setahun ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lagi lah diriwayatkan daripada, setumat lagi. Diriwayatkan daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "In aradtumur rahah waqtal maut," siapa yang handak daripada kalian aman atau kena tenang, tentram ketika meninggal dunia. Ini penting banar nang kaya ini disampaiakan nah. Napa pulang? Minal atsy, daripada kehausan. Tenang, nyaman banar nih ketika handak meninggal dunia. Wal khuruj ma'al iman, dan ketika inya meninggal kena inya bersama dengan iman. Kada mati kafir, kada mati kufur, kada, tapi lawan iman. Wan najah minasyaiton, dan selamat daripada gangguan syaitan kan ketika sakaratul maut nah. Nah, fahtarimu hadhihi syuhur, muliakanlah jar sidin apa ini bulan, bulan apa? Bulan haram. Apa ya bulan haram? Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ampat buting itu nah. Bikathrati siyam wan nadam ala ma salaf minal atsam wa dzkuru khaliqal anam tadkhul jannata rabbakum, tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Amunnya banyak kena bepuasanya di bulan Rajab. Amunnya handak jua Senin Kamis kah? Asalnya kada suah bepuasa setahunan. Senin Kamis termasuk banyak jua inya tuh. Nah, termasuk banyak, apalagi yang ada bisi qadaan, baik mengqadanya di bulan, nang kaya isuk misalnya handak puasa, boleh. Oh, saja aku puasa mengqadha bulan Ramadan fardu lillahi ta'ala, masukakan handak puasa awal Rajab lawan masukakan puasa Kamis. Masuk berataan itu, dapat pahalanya berataan pian. Nah, kukut berataan, kukut daur situ kada apa-apa jua. Hah? La ilah. Bahkan ada dalam sebuah riwayat, "Man shoma yauman," barang siapa yang puasa satu hari, min Rajab, daripada bulan Rajab, yabtaghi bihi wajh Allah, inya menuntut itu karena Allah Ta'ala aja, dakhalal jannah, maka inya akan masuk ke dalam surganya Allah. Nah. La ilah. Mudah-mudahan kita berataan diampuni dosa kita di bulan Rajab ini, insyaallah lah. Jadi muliakan, muliakan bulan, nah, muliakan bulan Rajab ini dengan banyak kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita